Halo semuanya, kali ini saya akan memberitahu cara crimping kabel LAN. Pertama kita siapkan dulu bahannya. 1 kabel LAN, 1 tang crimping dan 1 cutting port cable. Dan 2 pin konektor. Pertama, kita potong dulu kulit kabel LAN-nya. Jadi di sini saya ingin membuat kabel stripe. Urutannya yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat-coklat. Di sini saya sedang merapikan kabel-kabel sesuai urutannya. Bila sudah tersusun rapi, kita potong dulu kabelnya sesuai dengan ukuran konektornya. Abis itu kita masukin kabelnya ke dalam pin konektornya sampai ujung. Bila sudah dimasukkan ke dalam pin konektornya, jangan lupa di-crack konektornya di tang crimpingnya. Begitu juga yang di sebelahnya seperti yang tadi. Nah, misalnya 2 kabel sudah dipasang ke konektor dan juga sudah di-crack. Saatnya kita melakukan tes crimpingannya di LAN testernya.
Misalnya lampu di lantesternya nyala semua, berarti krimpingan kita telah berhasil. Di sini lampunya menyala semua, berarti krimpingan kita sudah berhasil.